Agsag-saganan dagiti masagnan nga opisina iti Baguio City para iti mapadpadaanan ng epekto ti tikag. Kang runa napakasaknan dati bastante a supply ti danom para kadagiti residente. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Pagsagsaganaanan dagiti masaknan nga opisina ti syudad ti Baguio ti Super El Nino a posible amang rugi iti bulan ti Hulyo. Sigun iti Baguio City Disaster Risk Reduction and Management Office, sigudan nga adda ti nakasagana nga El Nino Action Plan ti syudad. Ken manarimaan itan ti pan-naka-update daytoy. Karaman iti panagsagana ti opisina ti panang monitor da kadagiti water supply ti syudad. Pan-nakikoordinar da kadagiti nagduduma a masaknan nga ahensya ken opisina ken panang papigsa ti information campaign da tapno maisaganang matlaeng ti publiko. We will empower ang ating mga barangay, specifically ang ating mga communities kasi sila naman, hindi lang naman sa ngayong crisis, no? Sa lahat ng mga endeavors, sa lahat ng mga response, sa community talaga manggagaling. Sila ang pinaka-first responders natin. Mapadpadaanan matipan na kaipatungpal ti El Nino Action Plan Summit iti syudad tapno maipakaammo kadagiti residente dagiti kasapulan nga addang tapno makapagsagana da iti anyaman nga epekto ti El Nino ken tapno maipalagip kadakwada ti panagsalimatmat iti danom ken dadduma a resources. Humihingi po kami ng tulong sa inyo and kooperasyon na malalagpasan natin ang crisis na to kung tayo ay magtulong-tulong. Kabayatan na papaortangan matan ti Baguio City Health Services Office dagiti health advisories da nang runa iti pananglapad iti heat-related illnesses. Sumagmamanulaeng kadagiti sakit a mabalin a maala iti panawon ti panagpupudot ti heat exhaustion, heat stroke, sore eyes, conjunctivitis, kastamat dagiti skin diseases kas iti rashes, tigdas ken chickenpox a kadawyan am apektaran dagiti ubing. Definitely, number one, yung source of water natin. Both yung for drinking as well as yung mga for daily consumption natin na syempre mga panligo, dapat nakakaipon na tayo dyan ng water. If ever there will be a shortage of water, definitely nagiging sunod-sunod yan na causes ng sakit natin eh. Maipalpalagip ti kinapatag ti panaginom ti adu-adanom iti inaldaw, nang runa iti panawan ti tikag. Agtultuloy matikid daw ti CHSO ken CDRRMO iti nakikaykaysa dagiti umili iti water conservation measures tapno makasagana para iti Super El Nino. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.